Fe gafodd ein gwasanaethau iechyd a gofel cymdeithasol eu cynllunio'n reiddiol ar gyfer byd gwahanol iawn i'r un yr ydym yn byw ynddo heddiw. Mae'n ffordd o fyw a'n disgwyliadau wedi symud ymlaen. Mae pobl yn byw yn hirach, gall meddyginiaeth wneud llawer mwy, ac mae technoleg yn newid y ffordd yr ydym yn byw. Bydd Cymru Iachach yn trawsnewid i'n system iechyd a gofel cymdeithasol i'w gwneud yn fwy cynaladwy i genedlaethau'r dyfodol. Anghenion unigolion, teuluoedd a chymunedau fydd yn penderfynu sut caiff y system i'ch enllunio. Mae angen symud gwasanaethau o sbytai i gymunedau ac o gymunedau i gartrefi. Mae pawb yng Nghymru yn heiddi byw bywydau hirach ac hapusach, a gallu bod yn egniol ac yn annibynnol yn eu cartrefi eu hunan, cyhyd ac ybymodd. Rydym am sbarduno'r trawsnewid sydd ei angen mewn iechyd a gofal cymdeithasol. Ac mae angen ni sicrhau bod bob ceiniog sy'n cael ei wario'r wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol bob blwyddyn yn gweithio i gyflawni hynny. Sut fyddwn ni'n gwybod bod Cymru Iachach yn gweithio? Bydd pobl yn hapusach ac yn iachach. Bydd gwasanaethau'n well. Bydd gofal yn arloesol ac yn fodern. A bydd staff yn cael gofal ac yn cael ei hysgogi. Gyda'n gilydd, gallwn creu Cymru Iachach.